jani déwék lamun jani. Yén ké ané ngranayang buka kéto sing ja ada lén. Sing ja ada lén. Pragat liangé mamarekan dini di Gelgel. Beli, beli kalau tidak menjadi begemer, gemer beli. Dong, ingetang anak awak kéto. Sotaning bener dadi parekan. Apa buin? Ida anak lingsir pacang nangun karya agung. Dadi jeg males pesan cai ajak ngayab swadé. Nah, nah, beli. Ada satu, ada beli. Déwa Ratu. Pocol beli, pocol beli. Nunasang cai tito. Yén kéné dadi rasa. Sing pesan atung penyambung ajak beli. Yén beli lén. Hei. Hei. Iya, ken. Lu ada maknan to beli. Ada, ada maknan. Nah, cai meliner. Lu. Lu. Nah, itu. Ada, ada maknan. Menapa maknané to? Meliner pang telu. Asing-asing ada dini di gumi di jagat makejang. Mula pointer ban telu. Kahanan ané ada di guminé ke kantor baru telu. Telu aja kelawan cang. Benar. Lekad beli mara besik. Sik. Idup beli mara dua. Telu pragat. Pun di dalam puri. Puri. Ya kan, Ida sesuunan kantun ngajeg. Kantun Ida nyejer. Nah, beli kalau amoni bisan, beli bisan cai ngaturang ayah. Nah, mawinan jalan, jalan. Ada waktu beli masih kari, oh, buka dari dia orang tuh mengejar kata beli. Oh, beli gumi gunung. Saja, saja tuh. Oh, dasar telu tuh tawang kang beli. Uling pidan uling nu almarhum pada para pada swadane nak suba ada iming-iming ketangkang. Jangan terlinggih lan metaki-taki. Oh, ada dadi lacak peremung di balai banjar. Cocok. Wah, bisa diurung-urung itu ajak di balai banjar. Ada ngerti para kramane. Majalan malaksana kadi buka dadi. Kan telu masih pokok. Wah, during wong nata nanawane. Ora lendut kawibawan. Saja, saja, masuk. Inggih. Urusan, urusan. Pamargi Palungguh Cokor Déwa. Nasib paman, paman parekan gelah aja. Tetangunan, piranti janur. Oh, kajumawisan. Waneh pinaku pirantining yadnya. Nah, mirip di mukni teh beli gedangnya mukni pada semuyo pada dijo mirip ada kuat, dijo mirip ada tukang. Lah, iya, Mas, lanjut. Iya, paricarakan maka. Ini titiang, titiang, Pak. Aduh. Hening sampun yang Sampun, sampun, yadnya. Kayangan Ida, oh, jadi ada buin lén ka kayun Ida nanggun yadnya. Inggih, menawi itu napi sané pacang napi kayun dari sajeroning. Ida menawi tuna ya, ayatnya durus, durus, kumpul makan banyak. Aduh, besesek nih ketiang atur ayah. Kudang adan karya, kadén sampun. Aket nika, seco, Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Nak sebut nang ngidang kan ketiang atur ayah. Besakit nika nyonyon tiang. Takut tiang ini pasti tangkil begini sedikit. Takut tiang. Siap tiang tuh. Om Swastiastu penonton nggih. Selamat malam. Rahajeng wengi. Oh, kamu gitu. Kamu pasti ingin saingan sama aku. Aku ini sebenarnya sudah malu, untung pakai topeng. Akhirnya jari juga aku pesu gitu. Duh, Ratu. Dedudonan karya driki, duh, Ratu, tiang kal jagi ngatur ayah. Teka tiang ling di Badung. Ngaé ceper tiang tan bisa. Ngaé canang sari tan bisa. Ah, jak milu-milu kan, Boh. Akhirnya tiang nawang masih. Ulian di Bunut nak ngentek lagi. Nawang tiang masih ketek-ketekan banten bedik-bedik. Ya untung tiang atur ayah. Padahal tiang di goyang di Badung tuh nak bahasa Inggris, bahasa Indonesia, bahasa Prancis gitu. Akhirnya setiap ada nak teka, "Om Swastiastu," kata dia. Jeg pas nak nyundang teka masih "Om Swastiastu" dia. Nika kan dia bisa. Tiang pun ujung tombak bagian konsumsi. Sami tiang ngladén, aduh, pragina jail-jail saja nih. Ibi tiang bol ampangé. Siap nak, man, aku naksir gak sama kamu, gitu jeneng kamu, ruh. Enak yang bener. Tiang niki nak seken-seken kal ngatur ayah. Tiang ngelah timpal, madan I Ketar, kal ajak tiang ngatur ayah Déwa Ratu, prajuru nika makasami. Tiang bingung sampai prajuru alit-alit. Timpal tiang gén polih rejeki. Pak Meli nika polih rejeki luar biasa, padahal ipun paling ruwet. Uling sekat ngatur ayah niki ragané. Lah nika ubané. Tidak nak ajak tiang rada duduk nak uban akéh. Uling ngenteg linggih niki tang karitan uban. Ampun lengar sami. Ada timpal tiang, Tir. Bantu nak awak, Tir. Oh, dia boleh sabut, ide. Jeger, jeger, bedewangan. Tiang kali tu. Tiang sampun né madan Pan Mahar jero. Kedék tu onyang. Kenyem-kenyem sami tu. Nanging lacur, apa ti kena kema balik. Dai gelis, putu rongeng, nokini putu jelita. Tuh, ampun, ampun, keras aja mau tiang tuh, tiang nak batang tuh. Dong, aduh. Dong, belah bentit tiang nanti yang pesen beli dong kéné, tidak beli. Oh, nanya lu. Ayo, mayo, jenguk-jenguk. Yung. Aduh, bes kéné beli, beli 200 stroberi mana apel beli. Sorry, aku nggak level. Anyo, monyo, me, monyo, me, kacang itu. Gimana kan kalau aku perlu cium kamu, orang cepu kamu ngimpas. Nyu, inget-inget nyu, cemburu ya, jangan. Sing engken, ya nak biasa bercanda, ya, iya, kadang-kadang pegang-pegangan, ya. Punya mau nyu. Amo anyane ni, Nyung. Nyanak jing apa nane, cuman-cuman nyomo. Amo ini tu. Nang ingat jing minyo, kadang-kadang orang nyawa mengadu ngayah tu. Ini ayo ngene ni tu. Sing engken beli, beli mumpung ati ngayah ngerokok, sing engken kapah-kapah beli dogan selesai beli ngerokok, jantungan beli. Oh, tu mau, ini ya, lenyap nyaman mahal gitu. Karena aja nginang ngayah nyap gitu yo. Kalau nyap ini apa orang yang mencungul gitu yo. Oh, ada gitu, Bu, yang orang kamu ngalih-ngalih kamu nanan tinggal aja mendesta ke. Kan perasaan mendesta ada aja iya. Jadi, ini, no. Yang kan nak lo ngerti yang dengan perasaan wanita. Kalau suaminya dipegang-pegang sama orang lain, saya tuh sakit tuh. Nuning mangin. No, no. Amo nane, ye, ne mane nung. Ne, ne mane mane nane gitu. Kencang atau ngaya, atau nang ne, ne, jadi yo lah ne. Mate jangan dong. No, no. Soalnya Pak De itu ditunggu-tunggu, apa sajan beler apa kengken, saru soalnya. Kadang-kadang gitu limane. Mara sing kena, keli dengan mara kena, dak apa lah. Doni ngenang-ngenang, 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 aduh. No, mane, apa nane camar minggir, mane, mane, itu bangun dong itu. Aduh, asam urat yang kambuh. Ampura, jenenge nyata mijong ingal, gitu. Kang yang mijong limo, gitu. Duh. Aduh, teman, kita geli yang tahu. Nah, yang nyamuk lu ini, mane, nah, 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 kan. Aduh, itu kan. Mane. gitu. Yang penting biar yang jelek, biar yang bodoh, tapi yang nak tulus ikhlas ngatur rayah, krama taén sing nyamatang yang jelek, tau kan? Nah, Pak Jing ini, tuh yang itu. Ada kena sama-sama pelayan nyatu. Yang toleh-toleh yang lem ya kamu. Bener dong, kan? Nih, hanya ibu tuh nih, gitu. Memang ini nggak ada kenal ujung, gitu. Hanya yang menganek, anjing. Ini, gitu, ya. Mana cara alung, gitu, deh. Ya, yang bobong maning, yang betul, ceng. Kalian ngadon ngaya ada cinta ini, dang. Itu tangguhan di motor ngaya agem, mau. Jero kan nesa warna api yang manis udning. Lagi cek engkai ngecek main di polek. Cowok buat nih kau. Kalau gitu kan. Nah, tuanya angon-angon karyo neme, anaknya gitu. Nah, seumur-umur kalau nyetain penglingkir-penglingkir lah, nembung karyo gede-gede gitu. Nah, jadi artinya aku bersyukur. Artinya hanya ibu-ibu PKK, sing semua tinggal hayah-hayah. Apa asli cang manuk semua sih gitu. Daun masih nengok anak jengek-jengek, mau nyibur taman ngecewa jengek gitu. Kenapa maju sejo? Jadi kene sebab pengayah di pundut pasti yang laku, wo. Mengenai ini, dong. Buah semangka enak dipetik, dikasih cuka, lalu dibelah. Tak kusangka diriku cantik, banyak yang suka dan banyak. Pokoknya yang nolak kamu, Gles. Pokoknya my love is you, Pandesta. Nih, anget. Anget yang nyari anu. Nah, Pandesta. Coba. Ini, apa namanya, ini, belah doa, kalau ini, ini. Anu. Nah, jadi kene nih, mang ado ibu dulu gitu. Ini lagu ibu, anak ini, apa anak ini sejong aja. Ini kadi, Mario nih ini. Hanya jadi anu jogetnya. Ada tim pelayan lagi Buleleng. Oh. Bisa ikut joget. Nanya, nanya. Ayo, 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 ayo. Flores mah. Wah! Ayo, orang. Oh, mau punya nih. Ayo, ayo, mati, ya, mana, mana, mana. Punya nih, kalau punya anak, sama yang bodoh, kan. Panas, kau. Ini, mana, mana. Ini, ini. Kalau ini. Paling yang jogetnya itu. Bapak nale dong ke mana nih? Enak marok mana joget gitu. Oh, nyaman, mana nyaman. Wah. Aduh, ada gelur-gelur. Yang Brahmana keli. Tuhananing sapa? Nah, wénten nak samping-samping dengan ibu niki, nak ulinya, ulinya gitu. Nah, ini ada nak bonyaknya, nah, pengagung-agung. Dengan nak bagus-bagus pengajian. Caknik-caknik, bagus-bagus. Nah, jadi kini si kungkung kalian cari kali. Mulai mau? Namanya, namanya, nyamuknya, mayo. Sing dadi nak ngulgul sedang nyocok. Apa nyocokné? Hah? Tinggi mulu nyocokné. Sing dadi nak ngeco nak nyocok. Ané nyocokné apa? Yén sesai nyocok pasti demam nyah. Nyah, nggak ngau nih. Nggak demen menjedon nih, mau ini untuk nih. Pasti nggak ngau, menu. Nah, coba yang aku nak ling ijo sebenarnya nih. Sing dadi ngulgul nak nyocok. Ada, ada, ada. Dia ngomong nyok-nyok, nyi menyalahnya, aneh nih. Nyak yang barang mangun tuh. Menurut demen bapak. Kakak, kakak, keke, kakek, apa tuh? Oh, mau nak nali, oh. Oh, nak Bali, nak Bali. Oh, nak Bali. Cing nak nang. Apa yang jadi ronggo apa nunggu nih? Lo mereka apa? Adi mesin terceblon tiang nih. Wah. Ini mau saling. Saya mau nyaling pada nggak? Saya nggak nyangka pada nggak. Sing dadi. Hewan. Hewan. Apa benar-benar tidak sehat? Mas, nggak mak nyek nenten mana? Ini tepuk tangkak di marga gitu, nak tiga mana, Pak? Dia ngajar gitu, Kak, gitu, di, Pak. Aduh, ternyata cocokan kaknya hebat loh. Sedang kali ya, Cok. Kesing lagi. Tadi sama siapa, Pak? Pasti yo nyuang isin. Sing aduh, sing yang. Ada pancene nyuang. Iya, bilang ngawang-ngawang nyanyi jedot nak nganyen. Mayo, kok. Tinggal nih, bintang kuno nih, nyanyi. Nak nangun ya. Tadi. Kak nak demen nyok. Nyak mesti nyak. Aduh, mang isin. Yé, badeng nyocok luung. Ketelun, berkah-berkah nyocok, nyocok kan cenik. Isin ilang. Siang datang bulan sing taén mémén orangé. Nah, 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 kéné né malu ngak. Yang menakon malu kén kanak-kanak né malu né gitu. Kambang tegak. Nah, ngéngkén kanak kalau melenut gitu, mesti nok mangnya aja gitu. Umur tua. Mesti kalau menjenut nggih. Nok, nok, nok. Antap pang sing mak nyajak. Nah, ini mana ada mana? Nang ini ngomong, ah. Ayo, Wardi. Wardi. Panerdi. Pang. Sami werdi. Mangertin werdi. Apa sing? Apa sing awak? Ini, ini. Sing mau nyam, nih. Mau nyam, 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 ayo, nih. Kenapa maketes? Medang kaja. Ida Batara Wisnu selem koné warnan. Ada yang kisih. Batara Mahadéwa putih. Putih koné warnané. Ané selem dadi ilang. Nak nyelecang, nak busan selem, Batara Wisnu né gitu. Dong sing déwa tuh. Ih, nyok, nyok, mulia nyadek. Iya, cok. Kadén bapa déwa nyekala. Hah, kadén madén nginan kula nyanyet dok, cak, nak. Jadi kemas, kemas. Mau kata ya. Kak, mana, Mang? Lo minta dengan nyelengan nyok, sama, Kak? Nyak lagi. Ina-ina itu. Nek malu ngak ini, malu cing itu. Mak cing cang nah, cuma kena nyawa cang cing itu. Jeroan cang jadi ini nganu lagu nyanyo cing itu. Jadi, anu nak jadi tengko ni, tahu ini nyo. Aduh! Bulan baca. Aduh! Bulan baca. Nah, ini ngomongin ini, oh. Ini ngomongin ini. Joh, bapa majalan uling. Bapa sing ada lén. Sambilan setan nyodok lu. Aduh. Bapa uli jagat Jawi. Nyebrang danu, nyebrang padé, apa? Pak, kadén. Pak, Pak. Uli jagat Jawi, apa? Nah, ayo dengan nggak mai among dong ke kayu tai. Doh, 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 matakon. Pepaken malu pang demanan bapa nyok-nyok. Biar ditanda raga tuh. Dimas Jawan, bapa, bedé-bedé. Aduh, bisa mani tuh, dak nyang kayu manis uli di jagat Jawa. Ngutus bapa mai ke jagat Bali. Nang ayo ngak, nang kayu manis gitu, nang kayu manis gitu. Sing dadi, nak tampak. Mati dosa ngremaga lingsir. Asik adi ngocok ya. Kak, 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 kak. Engkén mémén dadok. Memang asli kak orang Jawa, kak? Jawa asli lah kok. Jawa asli, Bapak. Jawa asli, kak. Menang ngaji luwih aku. Jawa Semeru, Bapak. Oh, begitu. Soalnya yang liu lah timpal yang Jawa tugas yang tugas di persiapan, Kak. Mana nih? Mak Ratna, Mak Dewi, onyang yang lah timpal. Bo sap-sapin Bapak sudah bo Bapak mau gak mau nyok-nyok. Dan uga sonen mau gak mau nyok-nyok, nu ngalih-ngalihin penyok-nyok kan ngeng demen Bapak. Kudos Bapak mai ke jagat Bali. Cening, cening, Brahmana Keling i Déwa. Semeton i Déwa. Dalem Watu Réngo ngunangun yadnya ditu di jagat Pesakih. I Déwa utus Bapak. Nak nying aku menyemeton. Mula, mula masemeton Bapa ngiring Ida Batara Dalem. Nah, aneh-aneh nih manuk, nah. Emone nang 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 manuk ngomong gitu nak manuk. Nak ngomong nganggo jarang anu nganggo menyemeton anu. Nak ati ya. Sing cocok apa mau nyama? Iya, iya, nak nak mano iya mango nyuwi. Sing pangus bapa masemeton. Iya, nak dengan nyenut aku menyama. Ane ngarana. Kok main aja. Oh iya, nak menyama, bapa wangon bapa. Iya, nyaroknya. Nyarok aja. Padon caronyo, cara buahnya, cara mabuah nangka, yén ba di punyan nangkané buah nangka, yén ba di buah nyuné buah nyu, yén panyaman sing dadi ketiang kan. Nah, ini. Ini kan nyaman. Jangan di semangat, semangat itu. Jadi mati no, yang orang no. Ya. Nah, nah. Ya. Yang ngomongnya ini, ini. Yang macam-macam, ya. Tadi penyotong. Ini, ini, ini. Gobo kalangan batur, gobo kalangan wates manyama. Né gobo jelék sing semeton Ida. Duh, joh, wong Bali purina yan kéné. Yé, né lung penyokcok. Nah, ini jadi, nah. Mancing yang nyun munyi, dasar mancing, musim yang. Sing yang lain, atau mau ngerti, alias pergi. Gimana? Apa? Juang pun mancing, no? Dak, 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 ini, dak. Asal pada kak kéné tuh. Coba tampil tidur. Pang lu ngajak. Sing kéto pancené. Sulur malu beneh. Mulai joh bapa majalan kanti rasa nyebrang. Liwa kapal feri bapa. Jani neked bapa dini tundung pancené kada ulung penyokcok bapa. Ya, suara ora penyokcok. Nah, kéné jani nyong, ambil nyong kan. Nah, mau nyari anjing nyong, yang mau. Apa nyanya apa? Yén bapa wong nyantapan yadnya, marengin upacara di Bali, suba anggon bapa pesugihan sekala niskala. Alih, tenang nyadong, yén mula bakal kecentuk, yén mula bakal nyaingin nih. Ih, berah manuk lé. Nah, kéné, kéné, nah. Nyak parah no ngeling, nyak parah no ngeling, nyak kéné no, no. Yang penting, kalau ingin ka anggon dengan nyak rambut nyai, semeton, nih, ngenyuang tol nih, kan. Anak nyangan tuh benyah nih, nyok. Nah. Ling. Yang gedeg yang beli. Ni jeneng acara apa adané? Atur parekané, Dut. Dadi ada tamiu ngangken-ngangken masemeton ring Ida Déwa Agung, Ida Anak Lingsir, Ida Dalem Watu Rénggong. Ketelekan cang saja. Lén. Nah, tegarang, tegarang. Dak tijeg bani ngedenan mai ka puri. Tan pasaman dana, teguh makan ben kéngkén. Eling meneh, ngetek meneh. Ah. Eling meneh tetuun. Man? Kotor. Kotor kéngkén tuh. Padang. Ah. Sok saja. Aduh, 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 tulung, tulung. Awak kondén masandar. Nah, saja tuh jani. Karya sedang gedé teka. Buka paman kadi pancening matur saking bapa. Oh, bapa pancening. Inggih, Beli. Kadi kesemua. Dia kesemua. Kadi rasa sumawihan kapining segara ngalawan ya ibu. Nah, saja. Pasemetonan bapa dini di jagat. Nah, ya, ya. Di kapan di gunung bakal kasih nengah-nengah. Wah, saja. Ruwa pin kita aja mula mati. Nah, saja tuh. Yén sing mula ada ané jelé. Sing ada ané luwung. Luwung. Sakéwala kéné tuh. Nah, jenak beli sing percaya. Aduh, jadi saya nak ngomong-ngomong kosong biasa. Iya, dia tuh napa jeneng orang itu. Nah, biasa tuh apa adané. Pang nyak kaangken semeton. Liu dadiné. Ajak mau kamu mau banyak ini. Pradani orang ini itu kalau Liu saja ngalih pertiwi. Yan mangkana wilah-wilah sira Brahmana. Pasang bapa patuh pancening, pancening jawat patih, jawat apa bapa sing ngrunguang? Jagal dengan nganeng panes nih, yo. Iya saja mula cai masemeton kelawan Ida. Nah, Ida lakar penakin. Penak, penak, beli. Apa saja? Sing jauh jerih. Antosan. Mula liu nak nyampah, nak mula campah. Nah, saking malu antian. Iki, iki, Ratu. Aduh, malu. Ratu, Alih, alih, ya makin tuanan. Dalem Ratu Rego. Iya, lido nyen sing ngugu pasemetonan ajak bapa karo bapa. Kalau begini, ya nu batang kéné, kéné. Nah, sang medal. Aksi-aksi puniki ngidurakaken tulisan. Are wau sama karna-karna. Dene dalem madurena. Aduh, iya. Wah, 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 sira kaya mangke. Waduh, waduh. Wah, ingat, ingat beliau. Anu, anu, la, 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 ini, la, la, ini. Aksi-aksi puniki. Waduh, kita wong adurat maka. Apa, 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 apa? Wah, samanda. Eh, wéh, wéh. Jero tamiu mara teka. Kéngkén, kéngkén, raos apa katuturang, tuturang boné jani? Dadia tan panawengan, dadia tan panawengan. Sih, pamijilan dadia sumangken. Sira Dalem Waturénggung. Kaka samangkana. Ngambil antuk Ida niang. Apang bareng beli ngitungang apa adané, karyané dini di Besakih. Sapunika, sapunika, aturipun. Uduh. Ari wau samangkana, samangkana karga, dénira Dalem Waturénggung. Apa, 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 apa? Keling teka mai ka jagat Bali. Luk-lukan bayuné sayan-sayan bani onyang wong Bali kulina nih. Bedék ya, beli, bedék. Dalem Waturénggung kénten atur tadi. Dong ni sing pesan ni déwa ngangken titiang semeton. Wau titiang pasuseset, pasuranting mriki ka Bali. Dados déwa nénten ngangken titiang semeton. Niki wénten cihna. Wénten cihna pinaka mawinan titiang rauh met ka Bali sapunika. Sapunika atur dané. Duh. Riwawa samangkana kerga dénira Dalem Waturénggung. Kaka. Kaka aningsun poinganika. Tuku iya, iya, samangkana kayu arata. Apani ulun? Asemeton lawan kita. Duh, kayang dangu ing ulun lumampah ka Bali kulina. Kéwala, kéwala, pang sing, pang sing kejut kading kesakian bapa. Nah, mangkin pacang inayang puniki ciri menawi patut pasemeton. Apa lunga Gusti? Nah, lautang, lautang. Majeng kelod di déwa. Majeng kelod, majeng kelod, durus. Inggih, durusang. Swaksana. Aduh, Presiden nadak dadi lengar. Dadi bengong, Li. Nah, nyongkok, nyongkok apa bejujun itu? Sajabaning bapa nadak saru bisa dadi lengar. Percaya beli, Cang. Asli, asli, beli. Asli, asli, beli. Asli. Nah, ngiring pamargan Ida. Prasida, tudé tekén ragan dané. Nah, jani jalan-jalan yang aturin Ida, gumanti mapragat Pak Wali, Pak Wali, Ida éling di semeton. Benar. Jani kéné beli tekén cai. Banyak ke pemaan masih ngayah. Nah, jani suba Ida nganten pas semetonan. Penghibur lantas patut dengan jogéd. Ini, ini, ini. Mau nyan, mau nyan, ini, ini, mau, ini, mau, ini, mau, mau, nek, nek. Ini mana nih, kenang nyan, dong, nek, nek, ini, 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 rumah, gitu. Ini jangan balik ke rumah. Oyong ini, oyong ini, jangan lu. Wi, Wi. Kira nih kira ipah tiang Pak Desa. Pak Desa. Ih, kanteg Pan Wahyu kadén tiang sing bisa mapedag lima. Iya, kawan beli. Kok kanteg Pan, eh. Ngrenyit ya, Wi. Kena pengaruh, kena hipnotis jogetnya kamu. Sampura beli melendés ya. Patuh, Wi, nyonya pelulur, Wi. Ada numpang nasa apa bener yang bin ke sisi lain. Sampura, Wi. Nyonya dia lagi pesu, masih joget, Wi, saya nggak bisa, Wi. Eh, dia ada bagi lentah, beli. Mungkin tiang tak bisa beli. Baju meri tak bisa, ngarit tak bisa, mangkela ngamah tak bisa. Beli, guys. Enak sing tong, Wi. Wih, masa dini orang bisa ngarit? Ngibur dong. Tapi sing orang apa tawang, beli. Lah, dino kan apa padang, ngono tuh. Kena ya, Bang. Nah, pedang jadi patut cara yang. Nah, nah, ngibur, beli. Tapi beli milu nah, beli nah, yang kawan sama gending. Nah, beli nah, yang enak beli nah. Demi Nyoman yang milu. Nggih. Halo, Bapak, tolong lagunya diputar, nggih. Ini sampun semua sebab angin, ampun, ampun, kita semua.